Genesi capitolo 46 Giacobbe in Egitto Israele tanno luaje 'e tenne soje e se piaje tutto chello ch'era d' 'o sujo e partette. Quanno arrivaje a Bersabea, facette là nu sacrificio nnanze a Dio d' 'o pate sujo Isacco. E Dio dicette a Giacobbe dint' 'a na visione 'e notte, Giacobbe, Giacobbe. Sto ccà, Signò, rispunnette. I' songo 'o Dio, 'o Dio d' 'o pate tujo. Nun te piglià paura 'e scennere dint' 'a ll'Egitto, pecché là abbascio io te farraggio addeventà nu popolo assaje gruosso. Io scennarraggio nzieme cu tico dint' 'a terra 'e ll'Egitto, e nu juorno io stesso te farraggio turnà ccà n'ata vota. Giuseppe là te nzerrarrà ll'uocchie. Giacobbe s'aizaje a Bersabea e tutt' 'e figlie 'e Israele facettero saglì 'o pate lloro, Giacobbe, 'e ccriature lloro e 'e femmene lloro, ncopp' a chilli carre d' 'o Faraone che aveva cumannato 'e purtà dint' 'a ll'Egitto. Loro pigliajeno invece 'o vestiame lloro e tutte chilli bene ca s'evano accattato dint' 'o paese 'e Canaan e venetteno dint' 'a ll'Egitto. Giacobbe e tutte 'e descendente suoje, tutte 'e figlie suoje e tutte 'e nepute suoje, tutte 'e figlie soje e tutte 'e nepute soje, nzieme cu isso purtà dint' 'a terra 'e ll'Egitto tutte 'e descendente suoje. Chiste so' 'e nuomme d' 'e figlie 'e Israele ca trasettero dint' 'a ll'Egitto. Giacobbe cu tutte 'e figlie suoje. O primmo nato 'e Giacobbe fuje Ruben. 'E figlie 'e Ruben, Enoch, Pallu, Chesron, Carmi. 'E figlie 'e Simeone, Jemuel, Jamin, Oad, Jachin, Socar e Saul, 'o figlio d' 'a Cananea. 'E figlie 'e Levi, Cherson, Cheat, Merari. 'E figlie 'e Giuda, Er, Onam, Sela, Peres e Zerach. Er e Onam, 'mmece, muretteno dint' 'o paese 'e Canaan. 'E figlie 'e Perez fujeno Chesrom e Amul. 'E figlie 'e Isacar, Tola, Puva, Giobbe e Simron. 'E figlie 'e Zabulon, Sered, Elon e Jaclel. Chiste so' 'e figlie ca Lia sgravaje a Giacobbe dint' 'a città 'e Padan-Aram, nzieme cu 'a figlia Dina. Tutte 'e figlie suje e tutte 'e ffiglie soje erano trentatré perzone. 'E figlie 'e Gad, Zifion, Aghi, Suni, Esbon, Eri, Arodi e Ereli. 'E figlie 'e Aser, Imma, Isva, Isvi, Eria. E d' 'a sora loro Serach. 'E figlie 'e Beria, Eber e Malchiel. Chiste so' tutte 'e figlie 'e Zilpa, ca Laban aveva dato 'a figlia soja Lia, e chesta scravaje a Giacobbe, erano dudece perzune. 'E figlie 'e Rachele, 'a mugliera 'e Giacobbe, Giuseppe e Beniamino. A Giuseppe nascettero dint' 'a ll'Egitto Efraim e Manasse, ca le scravaje Asenat, 'a figlia 'e Potifera, 'o prevete 'e On. 'E figlie 'e Beniamino, Bela, Becher, Asbel, Ghera, Nama, Echi, Ros, Muppin, Uppim e Arde. Chiste so' tutte 'e figlie ca Rachele sgravaje a Giacobbe, tutte nzieme erano quattuordece perzone. 'E figlie 'e Dan, Usim. 'E figlie 'e Neftali, Jaxel, Guni, Jeser e Sillem. Chiste so' tutte 'e figlie 'e Bila, ca Laban dette 'a figlia soja Rachele, e chesta sgravaje a Giacobbe, erano sette perzone. Tutte 'e perzone trasetteno cu Giacobbe dint' 'a ll'Egitto, ca erano asciute 'a dint' 'e cianche soje, senza nce mettere tutte 'e mugliere d' 'e figlie 'e Giacobbe. Erano sissantasei. 'E figlie ca nascettero a Giuseppe dint' 'a ll'Egitto erano duje. Tutte 'e perzone d' 'a famiglia 'e Giacobbe ca trasettero dint' 'a ll'Egitto erano sittanta perzone. Ncontro 'e Giacobbe cu Giuseppe. Isso aveva mannato Giuda nnanze a isso addò Giuseppe, pecché chisto desse istruzione dint' 'a città 'e Gosen primma ca arrivasse isso. Quanno arrivajeno a Gosen, Giuseppe facette attaccà 'o carro sujo e sagliette a Gosen pe incontrà a Israele, 'o pate sujo. Quanno s' 'o vedette annanze, se vuttaje dint' 'e vraccia soje e scuppiaje a chiagnere. E se mettette a chiagnere a luongo, abbracciato 'o cuollo d' 'o pate. E Israele dicette a Giuseppe, Mo pozzo pure murì, pecché aggio veduto 'a faccia toja n'ata vota, e pecché si' ancora vivo. E stesso tanno Giuseppe dicette a tutt' 'e frate suoje e a tutt' 'a famiglia d' 'o pate, Io me vaco a nfurmà 'o Faraone, e le vaco a dicere, 'E frate mieje e tutt' 'e perzone d' 'a famiglia 'e pàtemo, ca stevano dint' 'a terra 'e Canaan, so' venute ccà vicino a me. Tutte chist'uommene so' pecurare e sanno guardà buono 'o vestiame, e hanno purtato ccà tutt' 'e pecore lloro, tutte l'armiente lloro e tutt' 'e bene lloro. Quanno po' 'o Faraone ve chiammarrà e v'addumannarrà, Qual è 'o mestiere vuosto? Vui rispunnite accussì, Gente ca s'è sempe addedecata a tutto 'o vestiamme. So' 'e serve tuoje, avimmo fatto sempe chesto, 'e quanno eramo ancora guagliune, nzino a mo, nuje e tutt' 'e pate nuoste. Avite 'a risponnere proprio accussì si vui vulite rummanè dint' 'o paese 'e Gosen. Pecché 'e pecurare vennero penzate comm' 'a na schifezza 'nnanze a ll'uocchie 'e ll'agiziane.